Tanah Kulon ini udah nggak aman lagi. Jangan sampai mereka bersedih mengetahui ketiga saudaranya gugur di perjalanan. Sekarang saja untuk membunuh lima Jawara Betawi. Gua akan berpura-pura agar mudah untuk membunuh lima Jawara Betawi. Kong, kagak ada, Kong. Akhirnya kau mati juga. Lima Jawara Betawi. Neng, Wajib, Bang. Ini, Bang. Jangan dicabut, Bang. Nanti darah yang keluar malah semakin banyak. Jalan. Lagi-lagi gue gagal membunuh lima Jawara Betawi. Gue harus cari cara untuk membunuh bagian dari lima Jawara Betawi. Kemana murid gue? Sampai sekarang belum datang. Hah? Lima Jawara Betawi memang benar-benar menyusahkan. Hah? Hah? Ah, pakai jatuh lagi ya. Semoga Tiara bisa membunuh bagian dari lima Jawara Betawi. Sebenarnya ini adalah kesempatan bagus untuk membunuh bagian dari lima Jawara Betawi. Bang Ramdhani. Ucup datang nih, Bang, bawa obatnya, Bang. Neng. Ya Allah, ini gimana ini? Neng. Ya, ya Allah. Oh iya. Mana, Bang? Bang Ramdhani. Neng, kenapa? Enggak apa-apa. Cuman khawatir aja karena Bang Ramdhani belum sadar-sadar. Astagfirullahaladzim. Yaudah, Abang bawa obatnya. Ayo. Bang, Bang. Aduh. Nih, obatnya. Gimana kita cari tempat peristirahatan dulu? Sini kayaknya nggak aman deh. Iya, kita cari dulu. Yaudah. Neng pegangin begini, biar abang mau pegang. Tunggu, tunggu, Bang. Lebih baik kita obati di sini saja dulu. Takutnya Bang Ramdhani kehabisan banyak darah. Ya udah kalau begitu. Jadi kita rebahin lagi. Ayo. Ini. Neng di sini. Pegangin, pegangin. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Ini kayaknya gue kenal nih sama nih golok. Ini mah goloknya Bang Ramdhani. Ini pasti dicolong nih. Udah. Biar darahnya ini kagak keluar lagi. Sumpah. Jadi ya kita papak. Bismillah. Neneng. Aduh, sini aja. Bang, izinin Neng cari makanan ya buat kalian. Ini serius, kamu sendirian? Iya. Waduh, gimana ya? Udah deh, hati-hati deh. Iya. Takut kalau ada apa-apa, langsung lari, jangan dihadepin. Iya. Yaudah, Neng hati-hati ya. Iya, siap. Oh. Aduh. Bang Ramdhani belum sadar-sadar. Ya Allah, ada aja cobanya. Gue nyari obat kemana lagi ya? Nah, itu lima jawara Betawi. Hah? Kenapa lima jawara masih hidup? Kenapa Tiar tidak membunuhnya? Sepertinya gue yang harus turun tangan. Allahu Akbar. Sialan. Tunggu pembalasanku. Untung goloknya Bang Ramdhani mau nolongin. Sakti juga goloknya. Siapa tuh yang nyerang di belakang? Aduh, leher gue. Bang, kok abang bangun sih bang? Ya Allah, ayo diserang mulu nih bang. Kalau abang kagak deh. Siapa itu? Berani-berani nyerang dari belakang. Bang tunggu bentar sini ya. Siapa yang nyerang? Bangsat. Gimana dia? Bang. Tolongin bang, bang, Bang Ramdhani, bang, bang, kucing diseret bang. Bang Ramdhani, Bang Ramdhani, bang. Ucup. Aduh, Cup. Lu gak apa-apa, Cup? Ah, enggak bang. Ya Allah. Wah, bang. Ya Allah, bang. Abang udah sadar? Gimana lukanya? Gua gak tahu. Gua dengar suara lu. Lu manggil-manggil gua. Minta tolong. Spontan gua langsung lompat. Astagfirullahaladzim. Ayo juga kagak tahu bang. Ayo tadi lagi duduk, tiba-tiba ada yang nyerang Ayo dari belakang. Ini leher Ayo kejir. Ngomong-ngomong, tumpuan kemana, Cup? Gak tahu bang. Dia bilang sama Aye, katanya dia mau nyari makan buat kita. Yaudah deh. Abang kan belum sembuh. Ayo kita kesana dulu. Ayo deh. Bang, kita udah ngeliat sama keadaan kita. Kayaknya kita kudu urungin pergi ke perguruan. Terus kita balik ke rumah masing-masing. Kita bisa ngeliat bang, masalah selalu bertubi-tubi yang nimpa kita. Ayo udah gak kuat tapi tahan-tahan. Karena apa? Karena Ayo mandang abang. Karena abang masih gigih buat pergi ke perguruan. Dan abang. Selalu tahu, Cup. Walaupun nyawa taruhannya, Cup, gua tetap ke perguruan. Karena guru itu pengganti orang tua kita. Jadi bakti kita terhadap guru itu sama dengan kita bakti terhadap orang tua. Jadi nggak ada yang sia-sia, Cup. Walaupun gua mati di tengah perjalanan, gua tetap ke perguruan. Ngerti lo? Ayo ngerti bang. Ya udah kalau begitu. Langkah selanjutnya apalagi bang? Ayo udah buntu. Ayo juga bingung nih kemana lagi kita harus jalan. Kayaknya kita nyasar. Udah jauh perjalanan kita nih. Kita tungguin ke perempuan. Begitu dia sampai, bawa makanan, kita makan, kita lanjutin perjalanan. Tapi bang, kita kudu lihat kondisi abang. Abang baru ketusuk sama penjahat. Mendingan habis makan kita istirahat dulu di sini. Ini mau maghrib. Mungkin juga, Ayo juga mau bersih-bersih dulu ini di kali. Abang pulihin dulu. Ya udah bang, Ayo mau bersih-bersih dulu dari bawah. Semoga Neng juga bisa pulang dengan selamat. Nggak ada apa-apa di jalan. Kotor banget nih. Gue juga mau tawasul ntar malam tuh buat mulihin kekuatan gue. Oh iya, Aye juga pantesan kekuatan Aye kagak balik-balik. Mungkin Aye lupa sama tawasul. Ibadah Aye juga kurang, Bang. Astagfirullahaladzim. Ya udah kalau begitu, Aye bersih-bersih dulu deh. Ntar malam kita tawasul bareng. Abah, Kenapa sampai sekarang saat ini kamu belum membunuh 5 jawara Betawi? Sampai sekarang Abah ikut turun tangan. Tiara sudah mencobanya, Abah. Namun, Tiara selalu saja gagal. Hah? Kamu sekarang banyak alasan, Tiara. Abah, kenapa Abah beda dari yang dulu? Dulu Abah selalu mengerti keadaan Tiara. Hah? Tutup mulut, Tiara. Tapi sekarang, Abah seperti itu. Membunuh bagian dari 5 jawara Betawi itu tidak mudah. Abah sendiri saja selalu kalah, kan? Tutup mulutmu, Tiara. Kamu harus lihat siapa yang sedang berbicara dengan kamu. Ini abah kamu yang sudah mendidik kamu seperti ini. Abah. Ya. Tiara sebenarnya sudah muak dengan semua ini. Abah selalu berambisi untuk menguasai daerah pulau. Biarkan Tiara sendiri dulu. Tiara! Hah, tunggu Tiara! Pasti kamu sudah dihantam sama 5 jawara Betawi. Hah?